الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Wara terinkanda na ɲigu manda, yaxari manda, lemina manda, xirisi manda, sere dallantenda, sere kurumbancu kuɲi. Sittingol ɲangano o di kuɲi. Kesiyonu litindano o di kuɲi. Na Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala, o do terinkandanon cuda, bal o do silamin cu kafumantenda, hari be ganto terinkana. Bawo annani, sere be ganta haro ku terinkana, awa sere tana terinkana. Hari sere benu Alla ga mi ɲa kawandi terinkanoy. O kun xa wodi, an na ɲaxe ɲankani xati xeyenŋa, anta kunŋa lega to ana terinkana. Inta tawini muhadara, i hamminta kawande, i hamminta Allampi, inda harti de benna meɲi madrasan xibare anti walla. Hari Alla ma sun xaso xodo tafsiri anti walla kun coronŋodi, xa kendi moxo su. Ntini ke watini أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ntini wa sallini ke, ntini wa sumunu ke, o ko hajunna yere ya. Wo silamaxu ke sangalle ke, o di suwa noxondi. O duwa silami ɲigu manda yaxari mancu danga ne lew. Silami suga fati geli baba Adama. Na lawara ke kote be ku nogadi. Alla wa huru kusu moxontu. Fure be ga nemandi Alla watu. Fure be ga nemantanandi Alla watu. O kuntatu de. Koda Alla ɲaga jalla wa ala. Silami suga buri kengi ɲewre. Ay gum manda yaxari manda lemina manda xiri simma fatan xulle fatan binne. Yalla gana hinniya. Aya gadi kanda katta ke dina. Aya gadi tagani ɲa silaminu ya Rabbi. Alla gana hurunne mana kumme murondi da. Sere be ga nema arna jidi, be ga nema ntana arna boga kamma. Silami suga sakka wattente ge nona ɲaga Alla. Alla an ŋo moxontu. An ga tunanto kudu saybanu kudo wolu xoro kumagi mukkiyey. I ku problème xore ngana hari taxiya. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Anta foho baki Alla mbatte. Alla xa ŋo ku moxontu de. A ɲando taga. O sondomen ga bitte tan la sama yelli jaxali yelli. O da ɲaga Alla silami wo silami do wattenga sikki silami ɲagani de. A do wattenga sikki, a da ga saxa, a da ga gilli. A di watte ke tuba, a ma watte ke tuba, a ɲa watte kundunga ba, a ɲa kortey ba, a ɲa dabare ba. Ke su bane ma sango an ke ŋallay, i jarandi moxo anta harangolle bakka. O da ɲaga tan cemben dan pankandan pinnen dan kudura. Anna watunte ku saga jamande. Watte ke toxen bogi kamma. Watte ke mamaye a bogi kamma. I sellandi kan anni saga jamande. Bimannika wa judika wa karamik. Alla silami sudo hamminga sikki. Ado haji xotenga sikki. Ay me haju ba, are me ba, hotana ba. O da ɲaga Alla ni hajunun jara. Anni yaxanjinun cura. Anna maxi hajunun toxo killendi. Sere be ga saha murunu, Alla saha ɲaŋada. Be ga yaxari murini, a wari jaxa yaxarin cire. Masha Allah, la quwwata illa billah. Lentanŋu, anni wari jaxa lemmunŋa. Be nu remmunŋa lahi murtina mboy kitano Alla. Anni remmun kanda. Kayti mundano, ane wondi dangani. Killi mundano, ane wondi dangani. Xarallemmo tuwaxu mundano, ane wondi dangani. Tirano, yella ngana gunne lingiya, anni siru sagandi katta kara kasoronkoni bagandi, ti anke ngalla kudurandan panka, serebenu Alla kasara ngadi kita, yella ngana kasara kera xentexe na bonen xempenday. Kallenta bayini, a ga jewo moxo wo moxo Alla gana kiɲoyi, yonkin baki annane wondo da, yello sire gana furu ku sire ɲi fane ga yeti. Lenki alhamisa. Annabi ŋaqqe 24 do 4, hijiriya nga 1442, a ga gemu le 10 décembre 2020, O ga taxu tampille ke siwon jaabinden kamma xa, xo ladan do tere killi xasen moxo. O billa garono ke siwonun jaabinden ni harbi Jawara ɲi de, Gajaga Jawara Sénégal. O jaatigi lemme ke do xiri ken kota Hamu Jabba. Ken kota nanti, a xi yaxare go sare Jawara. O giri halle no kundu, na ta da Jallomba. A da xarlemma kita, i da toxoroyi. O da be su daro yolle, na simay xar ken xawa sare tarata ɲa, le 12, non, le 8 décembre 2020. O giri halle Jawarani kundu de. Ke a xi yaxare ga sare, a do kinen di xabilancu gemandi, na lemme ke toxoroyi. Alla ga na di kina baraji xeeriya. Alla ga na xa daro, nci kante sundey sere be ga xa maxa, xa gan xawana toxora saxan kara haban kara, e barken nan gaba ko. Daroye fatama, sonin konti sere be ga dan toxora, a dan birandi, bawo haranganta kota be, an toxo kiwa komini, Alla ga na xa dan keremme birandi, na barake ray, بارك الله لكم في الموهوب وشكرتم الواهب. O ra teringanna nan cu ɲaga duwawu ŋa lew, o na duwa kilimini dangani Alla na baraki, i ga ra toxoyi ti anniye kebe, i ga ra toxoyi ti sabu kebe, e tuwaxu ke hayme. Tuwaxu ke do da'awa ke do martaba ne kebe Alla ga da kinoy. An ga tu haramporoye kempe, hayme yaxen ŋo, o nuxunne ke ke moxo ŋa. O da Alla ɲaga jalla wa ala. Xa ga da xare meke toxoroyi ti sabu kebe. Yelli Alla ga na fo kina xare meke a ga n pasu kebe go, a ga da kebe kinoy tanu 10. Na xa yaxe murata ken do gidanun cuyi lew, a do xoxonon cuyi lew. Cheikh li Kabiri, Alay Abdou Ba, nga Jawar noxondi kota be ga xo lenki, Alla ga na sinden ko yoyi, o duwa ŋundo, o faran naxu, Alay Abdou Ba, o da kirenga Cheikh li Kabiri, xo ngantu moxo be. السؤال الأول ke su hana be ga yere, a ti kena Faransi, a xi yaxare ɲani, inta kaptali ke di, illa tu kaptali ke. I na a sansalu ɲamaxa. Bire i na ɲi ke hôtel, bire i na raga ke hôtel, i fay ke moxo wa. Ke talle ta ke a na biradon kinniya, xaalisin kinniya, nanti daga biradon xobo. Manga sanu kubenu ga no ŋani birenu ga na daga xobe, an ga walle sura kun kallun kamma i na sa hay lahmul halal, noxu yugo ga anta sura manga sa walla. Ke ta an obligé an na xobo, faran firnu ku wayi, a do kundi xawaranu, monna pirnu ku, kun xa tiyu ku di senenu ku, nasaran kurisindu honu kuwani. Ke ɲa fagari jaxal, i xa do parillatu, al jawab. O na ti a xi yaxare ke dangani jaabe ŋa o da Alla ɲaga nda, a da me, Alla ga na kayitin pinne wonda xada. Na kompon pinne wonda xada, ke fayi kundu, yaxari ndumbe mbane kot, an ga kuna xa dono. An ga tama xura, xa la samaye, Mamadou Sakho Sakho Madina ti kori, a da la samaye sara. La samaye da jaxaliye sara, jaxaliye ken xa da purti sara. Purti ke yani xo na mbogu, amma ro ga da habankanu ŋara, o ga bogu nan daga fomundi, kori, a na la samaye ɲa sarana. La samaye, a na jaxaliye ncara. Jaxaliye, a na purti sara. O da Alla ɲa ganda, ke hay xo danse maɲa kundu. O watu ke alhamdulillah, Europe nu kun noxondi, yonkin garantin teɲani, respecting yonkin kamma, droit de l'homme i watu, xa xo yaxari mbane na ɲi kuna xa, risiki ɲani. O da Alla ɲaga kayitin be ke anda ke an cabu ku kittendi, Alla mane wondanda. Na kompon pinne wondanda, na gollin pilla ga nane wondanda, ando sere suga kayiti mundini wafane ya. Nga hillandi be konno, normalement an ga na ko tubabunu kuda, asasa luku nan tangeni misilime ɲante kuti yugana. Normalement, ira wande bana, walla manna ɲexen xobo, katta Alla be laga moxo be ɲana, walla hari pardi la to yesu, da sima ko tadi me ke mangari bogan coronga, anna tiyenga yonko banda, ana daga frigo ɲina kama ga, anna aradi, ayam pasango tana saro ko wursindu ho kena yiga, Qur'ana ma kabanandina saran kursindu fo ona yiga, وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Tafsirin da non ta gano ta'amu be yere, a haydo kursindu fono quoi. Xa kita ko kita ke sikkangaro sasa, ina gurisiniya, ina kati gollanya di, sikkangaro kati nogondi, anta jokko anna gurtisi, anna gurtemi, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Mbir kita, ɲexen xobo, an ga na daga pari kota dime, anna tiye ŋutu, anna arari, walla sireri ga ner nan kuɲa gane gilli pari anan palla tiye, arnane weɲe. والسؤال الثاني, kesi wo hillandi be ga yera ti gana Faransi yaxare ɲana xa. Maxa gemme anti di kinana xa. A da golle ya dabariya, iranta konninda. A da golle ya dabariya, iranta konnida. Kita, masha Allah, la quwwata illa billah. Kita ke, a na nimisa ni ɲaga haqqi. I na ko sa i na ti wallahi ke yaxu bakka. Wallahi ke yaxu bakka. Kota yogo i ga giri, i ga ti wo tengene fo lakke ŋa i n daga, a giri ya nan daga xurufu i woye, duroxoto a ɲa ti Alla yi, maxa daga, nta xa me ɲaana, duroxoto maxa ɲa, yaxu mbakke ma ɲa, i na tigi buttendi, u cegana karaxadi, i na yelle walle me tan, xoy da kori gemme, xa kemmi la sama, i ga ku kunoy benu konno, i ga tini, wallahi ke yaxu bakka. Alkafara ɲa yere ba ma alkafara ndiya, bo yaxu ke ma bugu. I faga do me aljawab, o na ti axi yaxana nangani jaabe ŋa, على زوجك أن يترك ما يفعله بك، هو أحسن من أن يسأل العفو ثم يعود. An kiina, a ga kebe dabarina ŋa, billa ga ti nan nan pakka toxo yampi maxa, a ga kebe dabarina ŋa, a ga dan toro, an ta ken ŋalla ba. An billa ga sere ɲampay murunu, maxa toro. Na seren torande ŋara ke ɲampasangun ta toro, an na ra yampay mundu. A ga xo watte, an na here ɲa nan kisi watten ŋa, ke ɲampasangun ta, an na ŋati, an na naga jare, o ta xara sorin konti kurullahi, a yampasu astaghfirullahi. Kurullahi ni maniya, an nan kuru, a na ɲi amma hibure ko, amma harame ko. A yampasangun ta, an na haramen ko, an na ti astaghfirullahi, kurullahi, a yampasu astaghfirullahi ya. An bile ga tini sere nda yampi maxa ma sirondi, maxa toro ke ɲampasangun ta. An da golle moxon baham. An ga kuney gabe kebe dabarne kunu. Ama hataji mangan toxo kunana. Wallahi ke yaxu bakka. No, ama hataji an ga toxo kunana. Kuney gabe, gabe, gabe har tungu ɲa ga na ɲa maxa. Ce n'est pas joli quoi. Ama haram paro. An ga na alkafaran xibare kebe, alkafaran ta ŋa ba wanti wallahi ke yaxu bakka. Alkafaran lina ŋa kambire keta. An ga na tu nanti ke yaxun ta xa bakka. An ga ŋa an nan toxay. Ma harabada. Yeran kunna an na alkafaran bakandi. Dimma kebe ke ta dan kana xo ŋa nan dira ke xalas. Yaxu ken ta xa bakka ŋa to kan yaxu ŋa. Parce que an paga da alkafara ke jongi ho ay ke maɲa. An ga tu nanti ken ta xa ɲaana tan, an na alkafara bagandini ya. An bay alkafara ke ya bagandini, an nan toxa ɲaxu ke yi, a yampasangun ta an nan ke sigindi ɲaxu bagandi, bon kuna alkafara ɲaana, ay, Allah dali ولا تجعلوا, لا تجعلوا, mungudo aya ŋa a ga Baxara noxondi, ولا تجعلوا أيمانكم. An na Baxara ayan ba, Allah ga dali, xa maxa xa kunu ɲa barti hoyi. Xa do Allah mbatten na. Awdani maniya, sere ga na ko nanti wallahi na ke ɲaana. Hi sere ga heti, an pa walla, an na alkafara bagandi. Ko masala an do sere ga ja, wallahi ken ta xa sere kari da. I ga na diga maxa na, maxa tede, nke kuna, haranga kuna. An ba alkafara ɲa lippana, an na kama na diga wo me da, silama xunna ke ɲa mundu. An ga kuna ti fofo i nan danga ɲaana hi maɲante ɲa gani, giran kune ke kamma. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا. Baxara ayan bay ke. والسؤال الثالث, ke su wo sikkandi ɲa hayere, yaxare ɲani. تخاصمت مع صديقة لها في فرنسا. I di me ɲa ɲaxare go an ga ba Faransi noxondi. A ti keni kaboro ɲa yi. Men ɲa ɲaxare ke sonin ke heti, xa ɲerema be gani a da toxonko. Ken ɲa, i me ɲa ŋe ɲani. Malli da warani, a di ko gona yaxare ɲa téléphone ŋutu ni i lemina yigon téléphone ta yi wandi yigo. Ken wandi yigo ko si me ɲa, i ko gona ken numéro n kita. I da ken ɲa ko nanti ken ɲa ndi toro. I ko gona yaxaren tarangani ken di toro. An ga na lemina yigon xilli. Xilta ɲi me numéro ŋa. Pourquoi an gi xilli ti ke no, i ke numéro ŋa, i numéro na toxi maxa. Kete ke xa kahi xoxone ŋa, i ti golle moxo ma gemu, yaxaren paga buto do ke ay de, nanti da ŋani xa ga di ke a xata, xa di ke a ga warani, a ga na giri Allah yi, an da men janŋu, sere su ga na maxa sere liŋe, i nan da su fatana lew, an ɲaxen ta muro. A tara ke a ko ɲi da ŋani a daga, i da hateme. I golle ŋa mairie ɲa. A dan ke digame halle koyeta mairie dun gonun di golla moroni. I di wara. An na famu de. I sere liŋe su. I do hoho ga ni tay may ŋa. A su di wara. A su di falle koya. Ko yaxare ŋa da ko moxo be jo a ɲa kundu ɲa. I renmun ma a na ya faga toxi maxa sase i ga tini jamu ŋi di naxa. I da daxa ke damma da mancu ɲa ga duwa ŋeyi. Tora kebe gi kamma, ma Allah na bogi kamma. Ma yaxare ke ɲi wunu honne. A do, i renmu ku kunna maxa butiya. Xiga mo wobe yaxen nan num munta koporo dum be ŋa i hallente wonta imben kuman. Yaxare ŋa fayda, a da duna girindiya, a ma muxundi xa da ko xa paqi aljawab. Nati an da ŋa ni jabe ŋa na kebe ko, gella ga na xibare ŋa ni kundu ɲa, yaxare ke da xa toɲa. Ke yani seren nan xawa na menjanŋen korosi. An billa ga sere ɲa na menjanŋe. Yaxarin gabe bono. A bono yi cabun kita menjanŋe ɲani. Igu gabe bono. A bonen cabun kita me ɲange ɲa di. Lemina ngabe ɲa xatante ŋa nan jigi saronon kane, me ɲangu kuwani. Yaxamba ngabe ro yaxan nan pindi, me ɲangu kuro tarallemmu kuwani. An da ga lo moxo pamu, senen nan xawa me ɲange na korosiya, an do ko ɲana xana, an do ko nta xawa ɲana xana, il faut an na ketu wa wasaniya. Hillandi be ŋa ko nanda, an tankinni kagoro ɲayi, an da yaxare ke xabilanko, xabila be gani, ma wari jare ga yi, ne yaxare ke xabilanko. Surtout Soninke hedi. Xabila kebe kunda n bagara ko nanti ke ɲaxarni ken xabila sere ɲa. O suwa ken nanti kipande ŋa sudi. Kipande yani korte. Awa sudi, xa, ken xabila maxa banxoro ɲani, ken kara. Hara gana awa Soninko ɲimme di. Korte, awa Soninkara, awa fullundi, awa bam, a konti manga tambi. Xa keta ma sugule nga ken toxo, nga a xabila ke damben kono. Kudara holla ken texe. A bo, an baga tona Allah ɲaga. Allah watu, awa kamantu, awa xabila ketu, Allah gatu bane a ɲamme. O da Allah ɲaga nda ti toxonun po siru, a di maxan kutonun po kallanko. O da Allah ɲaga ti, o da nga da me ɲi ke daxa barakinte kamma, o go dina ɲaxe murunu, o ga duwa ŋa me da. O da Allah ɲaga ti kenŋa yelli Allah gana hammi ke bogan kamma. Ke yaxari be gara ke ko kundu sasa gana sahananta yani, arnan kisi a toranŋa yelli Allah gana yimme kanda, na bugu korte ke jina wara killi sahabanten kamma, amma ga kara ke kamma de. Wa thalitha. Nga yi sikkandi be kono na axi yaxare. Al asbabul muyassara. Hinu benu gara wande mana ke xibaren nambe na ne wondanda. Sere be, sere tandanga ɲa andi ke ga na andi ke ga gajonta gona hay. An taxa xeeri kitta. Kembire keta, a ga digon xannu benu ko kundigan xannu i bogi yaxe maxa. Walla sere be gana ɲanga jalle manda kemen ko nanda. Ketanke ma ho wari hina xa digamu ku joten ŋa ɲin kollanŋa. Hinu benu gara wande mana. Na kene wondi bakka ɲin kollanŋa ho hana sidqu tawakkuli ala Allah jalla wa ala. Nan tuge Allah kamma tuge mpo sahande. Na digami ke ɲa xo hare do yani xo teppundo sobe na maxa harankilu ke men lew. An ke na raga fofo ga dan kita giri qadara kamanga jalla fi ula. Wa thaniya. Sabu hillandi be gara wande mana. An nan kisi ke hindambe, ke sirandambe, toranda masibonga. Kasratu du'a wal ibtihali ila Allah jalla wa ala. Na duwa ŋen gabondi, lagara ga se na gabondi. Katta Allah subhanahu wa ta'ala. Abe ngani kamun no ŋen kamanga jalla wa ala. Fonta muku Allah ila shar. Awa korten dana kusu wala. Awi kortu ku gala subhanahu wa ta'ala. Allah gana barke begu korten danonga. Allah gani war yaga tobonga. Allah gani wari bulla gani silba korten gala shar. Allah la korte haramu. Faren la korte haramu. Yaqulu ta'ala: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ya ko dana gintan ke bono shar. Anna seren duna ala, anna bire bononni, anna seren lemmen bononni, manna na burun bononni, manna watte ɲammo hinunga Allah maxa, Allah ganan pammin ɲarana shar. Ke gare dan ki bone dan ke korte, arna toran ku bakamma. وكل فمنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأول تن. والثالثة. Hi sikkandi be gande mana. Ke ali bala ndame na bogan kamma as-sadaqa, sadaxinde. Sadaxinde nga ali bala ɲontono wa, ali bala be gari, ado ali bala be gari ni wa rabi'a. Hi na xatandi be gande mana nan kis ke xibar ndambe, anna hinko ngunga bondi. Ayatul Kursi xara soxoba tabane, nelle tabane, kullu ku xara salle su halle. An gane sakkanni xara tu, anna dosi ampa, anna tupan kitenga, anna dosi an ɲin kolla, gella ɲin kolla, manta ampate ke, nuxusu an kitange to wa xamisa. Hi karagandi be gande mana ke hinnambe, anna maxa dunya ɲi condo me ke ga jongini tayi. Sirenda tandangani o wome o nta wona hay. Nan kiru ki toxo sikki da nan ke digame, ke ta ke hari sa se ga nan juha. An ken bati na digame ke. Anay xara wa ɲana, yogo da ke digame ko ani pututin damaxa. Ara wa ɲana, ada ke digame ko, fo wa maxa, ada dabari, Allah ma barake ray. Ara wa ɲina kenda ke digame ke, ara wa ɲini ma kenda ke digame ko, Allah ko sama sibe go, awa, Allah ko sama sibe go kitandanga, ana do Allah kiten ɲangemu, an ken na simma ke digame ke. Wa su'alu rabi'u, keni kesu na tandinga, ati kinan ti dangani, wallahi an kite moxo nga maxa he nan Allah. An kite moxo nga maxa he nan Allah. Ya, est-ce que ke digame kundu sasa? A kontene warande ɲa ba? I bi laga taxunu, A da ke koni yimme a da, a da xeyi toro. Al jawab, o na tanna ɲani jaabe, ke digame den jimman Mahamadou Sakho digame. Sakho Madina, Gambi, sarsi kunda ga Faransi. Instant. An da mugu de. A ti, sere ŋa na ti yaqqen na ŋa ni, amma sabon palle na ŋalla. A ti ke ɲaxare, a ra warni ware. Bo saxe ke ga dala moxo maxa fatiniya. An baba him palle na ŋalla. A ti ke ɲaxare, xa Alla warna xa wara. Fabe ŋa nta kota. Xabari an ga na ti, an kite moxon palle. A ti ke yaxare an kalla. Soninkaxun pay ke mene. Soninko nta yaxun ka hiti tu. Papier de mariage, non. I kunna mati jikke, saxamo. E bogu da xare me kore meni kariyani. An na xusnati, aha, yebo, o wa faden tu. Safi, xa da kine, an toro ŋali, i kun paju nta ɲimme. Soninke ŋa ni re men kinna ŋa, i haju nta ɲimme de, kore me na ŋa, i haju nan baba. I kun nan baba, fabanu ko na be tu wo. Xirisu ɲani wadde be ngundun cutu. Alla yaxare go walla na faramparen timmante, ay xata ɲa hay xabilan. An da golle moxon pahamba. Awa, wa thaniyan, nga sabu hillandi be ko nan kun sasa, yaxare kudo, yaxare ɲaxun nan toxo, yaxare ɲaxun nan capati, kine ke na garde i na me xasondi. Sabu gabu ɲana yede, sabu hana, ke digan xande be kundangati an kinara ko nanda nanti an kite moxon palle. Yaxari gabe, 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 gabe ɲani yaxun ga sabati ti ke. Koni hari yaxaru ku xa mene, i xa pare mene. Yo, i xa yaxari gabe gabe toxo higo maxa, a sinne kini moxo, a do lemmu ngari. Xa keta o digamen pay i gu ɲa kamma, bo yaxun na i gu ɲa kitte, waranden na i gu ɲa kitte, kudo i go ɲaxen nan toxa maxa a ɲaxu ŋa, yaxu ke maxa bono, sabunu benu ga an ga na simme xare ke kinindi moxo. Kono an no soro ɲanda meɲi ke yaxare da ŋa na hay. I da kunguronun cagandi i da ngoronŋutu. Ke yaxare haba saxanga de. Ke ma saxanga de. I dan xanuwa de. I dan kan cigindanda. An ga na simme kuyita. Yaxare ke ga na hohoɲa. Birenu. An ga na simme ke an kalimene. Wa thaniya. Sabu hillandi be ga rawa. Yaxaren toxo yaxu al hubbu. Yaxaren kina ga na gamunda. Yaxaren kina ga na gamunda. Yaxaren gabe toxi yaxun ŋa. Kinen gamunda ni. A ra wa ɲani yaxare ke ma simati. A ma ɲa yaxaren cenney xa kinen gamunda. A ra wa ɲani yaxare ke gajaŋa. Sottoro ɲani ka karana me. So mari illem. Il ne part pas. An ta ragana. Bo kinen gamunda. Wa thalitha. Yaxaren nan jabati yaxun ŋa. A sabu tummundi. A jikku sire. Yaxaru yogonu wadi. Giyanta hariya. Xa keta xalasinte, noxe, a jikkun cire, kinen la garneti key, ma butu Arabiya. Yaxare yugo, yaxaren nan toxo yaxun ŋa, a sabu na xatandi jamaluha, a faramparoye. Yaxare yugo toxo yaxun ŋa, a faramparoye ken da toxo yaxun ŋa. A na ni an ta jikkuntey xa keta, kinen ga na wara, a inten na xora, inten xullen pakatin kan. Wa khamisa, yaxaren nan toxo yaxun ŋa, a sabu karagandi al awladu lemmun ga na ri. An na simme lemmun ŋa xa naxa, lemmun ma xoro, xa an ga na ke wara sasa. Lemmun tanpiniya, yaxaren gabe yaxun cabatiyen cabun kite lemmun ni wa sadisa. Yaxaren nan toxo yaxun ŋa, a sabu tummundi, yaxaren ma, yaxare ke kina ma, walla haba ma. Yaxaren ga na yimu kallu yaxaren cire, walla kallu yugu sire, haran kina ga nta munda. Saxen na tara maxa wara, lemmen ga na ke wara, maxa wara de. Ke yaxare maxa ke yaxare wara. Ke ga di ɲa moxo be, ke ɲaŋin na ŋa ni xo ɲimme le ɲaxare. Haben na ti maxa wara, ko ni kalli yaxarin ciru ni kuɲe, a do kalli yugu suru. Yaxari, amma yaxaru yogonu kalli yaxare ga na fati ga wunu. A hay simmene Alla ha ga di ke yaxun cabatiyen jongi, ke yaxarin xasiya kundu. Wa sabi'a, hi ɲerundi be, sabu ɲerundi, yaxaren ga tokke yaxun ŋa, yaxaren ga na ɲi banna, a ya ga kinen de mana, an nan jagu ke ɲaxare walla. Ayi, wa samina, sabu segundi, yaxaren nan toxi yaxun ŋa, yaxaren di kine gana Europa, walla downtown, ken toxi yaxun ŋa de. I gugunte sabu yaxaru ku walla dono, parce que an ga na yaxaren ga na dono, Europe nu, France nu di xa waranu, downtown nu, kasara ɲanan kita bango ba. Wata an na perdan lemmu, an na perdan xasinu, wa tasi'an, hi kabundi, sabu kabundi, a na yaxare, a ga toxo yaxun ŋa, fuqaraxu. Kine ke ga na fuqare ɲa. Fofo nta maxa, pakkille men nta maxa. I da tekete ke a na dema, xabila nda dema ke yaxare mundunu, ma ga ri na kompen noxondi. Ke ɲaxare ga na hoho ɲaŋa yi, a muɲini a simmene ya, ke ga na bogi maxa yaxare, i na kitta minna. A na famba, wa ashira, tammundi ŋa no be sakundu, lebu ga na i gon tagayendi. Lebu yogo a nan tagayen ŋa, amma ɲa sara timmante, i ga na yaxare mundu na kini ke ɲigoyi. An ga tu ke ɲigo xa malini ke ɲaxare ya, ke ɲaxare, a ga na hoho ɲaŋa yi a muɲini ya. A kanna ga na daga, i ni yaxare tana kittamin na wa thalitha, n ga sikkandi be konno, an ga ti, an ke na ra digame ke be kon. Ken peti warande. A ga ti, an kite moxon palle, i na ŋalla. Warande, a ma ti da ŋara, ti na ŋalla. Xa an ke na torompe minna, sere maxa wa ke konna ɲaxe ŋa mo kaŋa, ke digame na ro yaxaren toxoni ma xabura, ke digame ga na ro yaxaren torondi nanti kinen nanti kari hin palle na ŋalla. Ma xabura de, an paxa mungune, an na ke konna melle mo ɲaran ka palle mo igo, ha, vraiment n ga na simme, ke xay ga butumbi be ro mende, xamme, na ɲana kam moxo. Billahi, ke kite moxon palle. A dalla nda xollon ta xa yimmende. Aha. An da n ka palle mo, an me ɲaŋo. Yaxare ke yimme ke maxa wa ke mo kaŋa lew wa su'alul khamis. Ke yani ke so kargandi ŋa. A ti, i wa hatajini katta, ndemi ke so yogo wa jabini. Sere be ga ti, karle ma ɲaniya, illa hi ɲa i ɲa kawandana ŋa, n ga conseil benu kinniya, be ga na munda i ɲa xirindana ŋa, a do kawandana ŋa, Soninkara, n ga ɲamarni hinu benu ŋa, jikkunu benu n gi kinna gi kappi kitte maxa. I de ni ken terin kana a perdi maxa, i hajun ŋa kun ŋa siri, bo lemine ɲaniya, fonnan xaye ɲaniya, i ga tuwaxu murini, i fajun ŋa nanti warni kawanden dabari, al jawabo na ti jabe ŋa, an ga da, an ke su ke, an ga jonŋa ho hana ke be konno, an ga jonŋa jarani moxo ke be konno, nanti yaxaru benu ga tini, jidan pin xotiya, i na here ɲa yage ŋa, i na Qur'ana xara kamma, yage ke i na Qur'ana xara kamma, i na giribe ŋutu, giribi hakko sikki, a na mina ga na i xenxene, a da ga na giri soxoba hana nta ŋa ba Alla maxa xaso ŋa me timmena walla men kitta. An ke kundu wacca, fonta ke Qur'ana ni jara de ɲayi, yagen ni jara do ɲayi. Basu wo basuntay, masha Allah, wala quwwata illa billahi wa thaniya. N ga hilani be konnanda, ke fata be kundu an ga da, o ga da killimine jabi ken fatawa, an ti maxa. N ke ga na fatawa ke be ga ni ta, darsunu ku, ni kinne munu ko, ni san kala genge. An bay xale miro soro ko ay de, malla wa kitta sere maxa, tonŋu, o da ho gabe, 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 gabe kono, da'awa gume kawanda nan jikkunu, awa gelle an na ɲa sere xalasinte, kawande ke an na dabarti Allah jalla wa ala, awa gelle an na maxa ne xutu wano benu ga dan cama tuwaxu, i ga dan cama kawande, maxa ɲaxo kuma ho dabari, maxa ku ɲaxo, a na yi xo xafu xo kuma ho ho da mele baranga kulle bunun bane ya konno. An ga na tanno ho ku tuwano kuda, kitabu wallahi ndano ku. Ku kitabu ku wa ko wallahi ni an ke mahari simmi dunan liye me hina. I kundi gol, dunano gondi golinya. I tampi da Allah batu. I wuyun timme i daga. O simme maxa i wine mande. An ga na tanna kunya baji, na kunya roxo, na nexu kunya yi, ni diga munya garu, Allah hayi tambo nya tuga nandi yere. An kenta i kunta hari baka sedawo. Bo an ga ni ho ko ni da, i ma boga seda. Allah ga na i tambon tuga nandi. An ɲimme garle mo ɲa hal loxono. An ɲimme len caranton na loxo. I kunga saqqine man noxondi. Allah wi tambon. Allah geti Allah mate, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah woli be ga na kiɲai. Allah i me anar gana nan cafandi a dangani. Maxa ne ko kunga. Wa kadhalika da'awa gume ngala hanna ɲa kawandana ŋa. Maxa ɲa sara kutana. Maxa ɲa xaranmoxo kutana. An katta soron kawandini kammoxo, an kawanten ta madan pabay. Jamun tanda madan paba naxa. Debencu watu nanti ke, a ma kawi may, a ma kawi habay. Debencu watu nanti ke, a ga da maysilla ga serebe, a ga xara serebe, a ma kaway a da roxo. O ku kawana ŋa kammoxo. O ku yaxen nan tuwaxu ngirra. An ga da tuwaxu ŋutuno xubi, an ken na kuɲa fisiri ŋallu. Allah nta barakero nan da'awa ke, ɲa ha ko nan da kundu. Wa kadhalika an ga la hanna ɲa kawandana ŋa. Matan na maxa Allah kuta, sir siran ta kisini Allah kute ŋa. Sakkoran ke kiye, xa maxa Allah kute mbangandi beranga moli le ma, an tuwana ma, an da'awa gumu ma, an ŋalimami ma, an na xusa Allah kuta pamparan kullenga, soro ɲa ɲekkandi na xusan kawandi teren kaye ŋara. Wa kadhalika an ga la hanna ɲa xirindana ŋa, maxa ɲa lemmure, nan ta ɲa da'awa ɲa dabarni, an ta soxono, an an ke ta hoho da mbe dabarni, an ga ma kori, habare mo ko an gori ɲa kattanga. Est-ce que an ke nan danke, an danke nda wanda me fahamu? Daga futten kosi, barake mundu, an bira don mundu. Wa kadhalika o ra ko nanti da'awa gume, a jikkunu ɲani kadi Soninkara, kawande kinogo, o na ne takke daro, an na hoho jogi palasinga. Masha Allah, wala quwwata illa billah. O ra ko nan dan nan kilun dogo ɲagamana no kudi andi maxa gaja. Andi ga na gaja, i ra wanta baka tehude, a na nan tuwaxu ke do, an xibaren cu lew, i ga nan ta bugu tehu ku tehundi, Allah nta hoho bakki maxa. An na famu de. Ke ta fatawa ke, nda hi gabu gabu ɲa kono ŋani, an na soron tirindi, manga walla kamma. Bon, ken palle, a ti xadi ti, bon, soro ku benu ga tini xo nke ga nta kota de, nke ga na daga. Bon, ti ku, xo benu ga tini wala samene, Bo, modi ŋa na daga kota be, sere be ga sikka batten di, a ti maxa ken digame ko, Alla xoore ɲa ni, indu wata, Alla xoore ɲa ni, sere su ga daga ma Alla ga da ho saga batten di. Bon, al jawabu na ta an da ke digame jaabi, xa ga na ke daga in xibaare ba koy de, a wa gemme. Honne, honne modi ŋa na daga, a ti ta. Arna hobo ganda ga mbasanga, a ɲeme. Ke daga in xibaare xa ga na ke bakka digamen di de, a yalli ŋo da de. Ko gan cikkana nanti Alla nta ho sagano ku batten di. Ya salam. Tuwane be ga dango ku kane xempa ɲaana. Modi de ga dango kane xempa ɲaana. O ku ga Alla baraken do Alla horomanda ga do xanu ye ŋutu. Na ro hadamaxun condo mundi. Ke bare ko tiya hay. O kuran bara saxo tiyeni Alla maxa suba, xa gana daga yimpi ke yimme a bogo digame noxon. Fonne fonne modi ŋa na daga, o ɲaana kamo, ke daga yimpi gana ke bogo digi, ke gana daga na hari waya sira, ŋa na i katta hari Faransi, walla ŋa na i katta hari Dakaro, lemunu ku gana ri mba, ɲimmere muku, he tugun nan kara, fonu ma xoro. Khadija gana ti, Bashiru, ba daga, a nan ke ba daga de. Ke ga taxu, bo ŋa tu, duna bire ɲamale ŋa. Xo ŋa tu nanta ga dalla moxo, moxo manka manga dan pudin xoro an ga daga. A ga dalla moxo, moxo Alla ga mande, manga daga na ko da, Alla muku hotu, an boy honu kunto kono i tugunnu, i ma xoro, i ma kiɲe ya xowa, i wi gana duna biren ke, ke mali ŋo a ta lew, o da kalle ke simmaye ngille, o da sakka, ke wase, xa xo nan di ke modi ŋa na daga, ke daga in xibaare ke, xana ke ke mbugo digame ke diga lew, wa su'alu salihu. Ke so tumundi daga yaran kunne, tajawwal bi imra'atin thaniya. A ti, i ri yaxarin pillandi ɲa yaxi, yaxarin pillandi ke lahi in coxo. I go ke fanɲin ke ɲa. I ti maxa soxo, i ganta monde yaxen coxo. No, yaxare ke a insisté, nanti mi ga n coxo. Tayib, i ta n coxo. I da soxo ke ferencu dabari lew, i yanda xaxo ke ferencu dabari lew. Magi ti Alla ga na katu na riti. Ama ho ho dambe dabari, i yan ciga suyi. A ke ne kapital ŋa ke ma soxo, yaxarin pana. Bon, ke ta ti yangari ke ta hare do boto, xo boto nu yeri. Amunna, i ka, a kenga munda xo na honu gaga. I ka go mane kebe ga ma soxo, mina ken tigan xoba dangane, i tara ke ti billa ga daga na tigan xobo debendi. An gen dan ko haru yeri, an pa junna taxande ɲayi. Sigina taxandi bane ke xobanga, an na xo sikkina ntey neke. Bo mina tigan xoba dangani, yaxare ke hagati ke ɲanta gemme, mi gana tigan xobi ke xara. I ti na tigan xoba nda kammo. I ti maxa soxo. An ta n coxono. I yan cigi soxon ferencu lew. An de neke ma soxo. I nan xawana ken tiga maxa ho, ken maxa hon tiga ɲa xobana. I nta tiga xobana, n ke na de. I ke l'Espagne. Awo ke ta yaxaren paga tawo ke message ŋa ke ɲa de. Gi kana kahindi bure sonke ngatu. A gi kana. Message nu kima hara jabi, i di burxay me alaw. A yille message ŋa le bita hillandi, an ken beti yigoy, an ga ɲa yigoy, i jabi ko. I xa butu, i tangana wi ko mbendi nan ki wuro, i nta yamba lamma. A daga kori habatugu, habatugu nenti dangani, maxa teppere katu, nan kinana me fahamu, xa yaxare ŋa, a daga, a ke ɲa saxe ŋa. Saxa dun xa ma hoho tirindi, i da baga suncu xoro lew, i da su daga, yaxare ŋa, nga ma mungule, nga ma trompe, a ti yaxare ke, i da yaxindi. Bon, i ke digame kundu, warande ɲani ke ba, i ga taranga nanga na wuyi kompendi lenki sun tayam pana maxa al jawab. O na ta nanga ni jabe ŋa, hinu nga na ni ko anga di ko moxo be gelli kundu wa ga na ni, an ke baga trompe a kundu. Xoranke ŋa kartu munu moxondu. Ya, na ɲaxarin banen xaxun tigan xobay. A kini tey nenga. Ay, a ken baytini anta dungene. Non baga bi hanga mene, limina ku ɲandan kitanonga, non bi hanga. An ɲi daga, to munta ɲaxare ke maxa ga tanna tigan xobi da. Ko an gara, ko moxo be gelli kundu wa ga na yi. An ta maxa soxo. An cigi soxe, a ti soxono. An cigi soxen ferencu lew, a toxo mani. Ji affaire bi, jexina tak. A ɲeme, an ɲi daga na tigan xobo ke da noxu tana na kina tey nege. Xa muskila nda dono nci, muskila nda minna wacca nke maxa an kagu ɲaxare ke, est-ce que a wa munda? Tirano ku yaxu nga kanniya moxo be. Yaxare na taxu misasi ŋara katti kina nga kana. Do keme hindambe. Ma ga tanna ngani an kempeti yigoyi. Non korosi sirde, est-ce que a wa munda? Sikka xote ɲa hayindi ken karay. Wa thaniyan. Nga hilani be konno, an digame kebe konno, an ga da ko, a na warande ɲa ni o. O na taxasini warande ɲa. Yaxaren kina nan ka nan baji, a tan dan kempeti yigoy. An dangana yin kompendi lenki su, ntayen banan maxa. A wura hay gonda warade. Xalas. Kembe ke lakin, awo, ado ke digame de, Amadi yaxare ke yaxiya. Hana ga na ga maxa yaxi. Naburi sagaye nta xando kuna xa de. Bawo, an digande ke kontene warande ɲa, yaxare ke ga dan ka, an ga ma yampa ma xali ga moxo mani hankanne, jatun na me wa. Wa su'alu sabiu, question ɲondi ɲa hayran kunne, a ti na Faransiya. I sara yigo ɲandi toro, a di ma toro, a di yaqqen toro, a di axinin toro, i ma kenke, kenke abada kendo yaxandiyen. Yayi Faransiya, a yan di ti de, a di xoxo men dangi. I di habe ke tumandi fofo dambe. Xa tora be gi kamma, nan dangi haqqan noxon. Xa hobe ga di tallan kari, i men ɲanŋe be i daga dome, i men ɲan xalasinte. I haba hagara ke ɲa yaqqen mundu Facebook noxon de a ke matu. I ga na daga i haba kuɲi dimma su, a ɲini jimme portable ɲa kamma. Jaga, jaga, ay yuxa samma ke de. A hay yaxaru ɲamurunu Facebook ŋa. Ma ga daga ni men ɲan xalasinte ɲaqqe ɲamundu. Ni men ɲanŋe ke da digan xannu kuda photo ke sumullin copier bakka i yaqqe Facebook ŋa. A di terenkandiya. Ken kota tantene ko illa ŋi ɲangura. Allah. I haba silama ko ɲimme kota be ga ko lenki a di la sama. Tillindi benu gi maxa sasa, kenni, i haba gana tora ke gana kasa ho i kamma birenu, i na ti, arna tuginda. I dan kena ko langande ya ba. Tirindi hillandi be gi maxa, telima i yaqqe ke kenni wandi remme ɲa. A gara ken xa bidda, i la hina ken xa wutuna ne kaptalinga, i gana ken dabari, i na xatan kitaba. Tirindi sikkandi be gi maxa, a ga di me ɲan ke be yaqqen mundu kunu Facebook ŋa, a daga i na kuni haba daba. Bo toxen pay ko a ni giji mela gana boxo, al jawab. O na ti an da ŋa ni jabe ŋa, an ga la gari kebe, question ke noxon di, o ku ha joppene ke ɲa. A ga da me ɲan ke yaqqen mundu, o ha joppanono ɲayi, an na kada ba walla maxa kada, parce que ke ɲa ni hinu ku su ho compliquante ŋa, a ya ni su ho yagunte ŋa, ya ni su ho saxamante ŋa. An na fahamba, nga ho hana be konnono, an me ɲan ke trompe. An me ɲan ke ma ɲa konnanda. A ma ɲa konnanda lew. Si tu es a ga lahi, a ɲa konno an paba kenda. An ti n paba, maxa ɲa sabari. N ke na lemme ɲa yi. An lemme kari me ɲan xore ani n ke. Duro ko to n paba. Ke xare be kunda nga da yi. An kalla xare ɲani. Ɲaqqe ɲani a wara. Yagu ke na toxo a kendo an paba naxa. A na a ma ɲa konnan kenda. Lew, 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 lew wande. An na fahamba. Wa thaniya hillandi, nga ho be konnanda, maxa ko nan paba da. An ɲi maxa ke ko nan paba da. Jamais de la vie, maxa ko nan paba da. Habe, sarna horoman xoren ni buru. O nta gilli ken kono. Duwa da. A ga na axi yaxare ga na maxa mbayi. Walla sere be a kallu ngora. An na kada. Ken na mullen kada. Kono sisirane kilun toxo. Ke yaxare mulliya. Nga ma mulla nga daga na ho mundu noxu yo goy. La ku ke aru ga ti yaxaru kuda. Ke Facebook do ke pirti parta gabe. Xaba xaradi. Wa thalithan, nga sikkandi be kono, naam, an ga ra kebe ko ke toxinte ɲani a yagunten ni. Lemmen na ke mugu nan ta n paba wa ke dabarni. A mamante, a butumbinte, a toxinte. Xa hinu benu gande mana honde baka ke toxenga axi, ndirinka. Ko hana, an na tu kortende ɲamuronta ke. Inti sere n pabani kortendana ɲayi. Ke ɲangare wonta ke de. Hara gare o kuma ga kiya ɲagunta. Seren na tu nanti habada wandi yaxare mundu. Soron payi debu noxondi, a su wotu nanti ke habani kortendana ɲayi. O na ɲa xo hoho heti. Ke ɲamuronta ke yo. Bo a ma ɲa hoho ke kempeti kasiraxu, korten ke ni kasiraxu. Alla wa sere gonu walla i habanun ta sallini. Sallan bala xo ɲamuronta ke de. Matumandi n fahamu. Wa thaniya. Nga hillandi be ko nanda ga nde mana honde baka ke toxe ke. Axi xibaru ɲa kunna ngarawunta ke. An ke, an paba da men jange ɲa yaqqen darage. Amma da mamu ku daga ke kamma sere nga tini haba kiɲe yaqqen. Ke ɲan xoto ke. Si, seren na saguli i mele ɲaxaren batte. Ke ɲan xoto ke. An ga na simme kuy bane, a na honne bakka maxa ke toxenga, wa thalitha. Hi sikkanu be ga ronde mo bakka ke toxenga, la hawla wala quwwata illa billahi, konne an na kabuti. Wa rabi'an, hi na ga tandi be ga honne bakka maxa ke toxenga, an na tu nanti ke xibare be ga ɲa kundu ke an pasangunte ga nan paba xata. Ke ken paga ɲa xo sutura ma wo. An da me ɲa ke. Xaga ma ko sere be da kona ke muku. I ga nan baba xata. Diren ci uruna gane. I da kariya xata. Xana no gonne nga du ken xamoronta ke. Walla ya xare galli gan jarada. An ga na simme kuy bane ta. A na holle bakka maxa toxe ke yi da. Naam, a do an ga na sinna ndi yaxarin piɲan. Yaxarin pinken na haqilen kamma abadan. Amma ke so hillandini ku, an baba torande ke an kamma, a da ɲaxen da lemmun kamma. Lanta hoho ko nandano a ganta nan tan nan cabari an nan muni. Ho be gani nga tan nan cabari sabarano muso Alla ga na kinni an ta jaatene, a na dampini golle ɲa di do. Hillandi be nga tan na muɲi sabu hillandi ma dunan xibare ɲa he kata haqqatani ke axi. Anta dumene wa thalithan. Sabu sikkandi be nga tan na muɲi sarana ɲani. An ga ma hari sabari, an na mani ɲaana. A da n toro, a da ma toro, a da n ga nin toro. Amma ti n baba. An ga ma sabari, an na mani ɲaana. O nan sabari ya de, wara be ya. Sabu naxatandi be nga tan na muɲi, an nan sabari. An ni mulu ɲamburu gene ti ku an baraken. Sarana nga da toro sabu ila ni won kamma. Ma tu ma nga fahamu de. Ho ka hambaraken ŋa, ho ka hambarajen ŋa. An ni bo mburuxe. Sabu karagandi be nga tan na muɲi. A ra wa ɲi nan babanti moxondi. Kirisi gabe, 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 an ga ni yegonu hayi gi butten xotono moxo be katta, yaxarin bananu kudo limmu kuyi moxo be. A ro nan kilu ŋa automatiquement nanti il n'est pas normal. Ko anta normal ya. I yogonu golliniya, wa su'alu thaminu. Ke segundi ɲa hera kone, ke so segundi. I ra da ɲani, alhamisa su, tenenŋe su, i gi sumunu, a do xaso su bito sikki i na sumu. Kita xaso su bito sikki de ga na gemu tenenŋe ŋa, ayi wa sana ba, a wa ŋa sana ke. Alla da ɲani tenenŋe su, an na sumu. Xasu bito sikki su, an ni sumu. Kun ga na ro me di, ke xaso 16, a gemu tenenŋe, an ga da sumu. An da biton cikki mbarajen kita, an da tenenŋen cume mbarajen kita. Wa su'alu tasi'u, ke so kabundi be ga yere, la hawla wala quwwata illa billah. Ay irabun da, an ga na irabunu, moxonu sikki naxati ya na yi. Bon, i ga de ma muku, i munguro ku moxonu sikki naxati ya yi. Al jawabu na ta an da jabe ŋa, illa katta qatarun nada, wa ballu sada. Nda simma, a daga ma moxonu naxati. Ahmada Jikkinne, Cheikh Ahmada Jikkinne, hafizahullahu wa ra'ahu, o da ku xaramaxa, foye ke France noxon. Gilum bogu diya de. Kitabe ke ga na ga maxano. Qatarun nada, wa ballu sada, la hawla wala quwwata illa billah. A irabun ni moxo, a sahanden ŋa ken kitabe noxon. Wa su'alul ashiru, ke su wo tammunde ɲa hayere. Wa su'alul ashiru, ke su wo tammunde a ti ma da yaxarin pillandi ɲa murunden ko ni da. Ira ɲi mi men sinindi. I ti ke ke, i ma hata yaxarin pilli, yaxarin bane ke de jema a wa se. Xa i ma a insiste. Yaxare ke foyna mundu. I da mundu. Yaxare lo halle ken xa yille du xintin xandana na du pirti parta. Inta ya wunda bo kundu a ro kundu. Paŋ. Ma yaxu ŋa bak. A ra ga taxi haban kan. A ga haban ka ke kallu ŋora yaxare go yaxinten ŋa no. Yaxare ke bogu halle maxa sere gabe da mundu a ma duŋe. I ke le France. Siniro taxande iri, i kallu ŋorante dangani, awa, a ɲaxare ke de, a kiluna ɲa kamma, i te ke, a ti a hankay, a kiluna ya kamma, a ɲa kamma. Digamen noxu deppenta ille Faransi xadi iri, hari bi yaxare ŋa taxu. I kallu ŋoranti, yaxaren kiluna ɲa kamma, a ti ke ke mi kine xasen tan, i tinta sakka mi gana mo yaxare ke. I di me ɲangen daga, i di yaxaren tirindi fes en fes. Yaxaren ti kine xase. Awa, i giri daga. I daga halle ke ta, i di tirindi, i ti ke i ga na i duŋene. I nta xa futtanpo tana kinni de. Bo warande hana ke ga ɲa, i ga na hoho kine, i yampa sudiya. I ga na yaxare ken da ti mi ke ɲilli wuttu su, i nta xa futtanpo kurumba tana kinni, naburu kurumba tana kinni. I da ko yaxare ŋollun da, yaxare ŋollun tu basun tay. I da yaxaren sagandi katiya fa i kompendi, naburu kurumba su na xa bagandi. Sasa, i da ken digaame ko butten noxon ɲaani. Ke yaxu be kundu yaxare ke hayi maxa komben noxon ni, i ga maxa hutti kurumba bagandi. Ma ho wayi ba? Al jawab. O na tandangani jaabe ŋa axi. كان واجبا عليك أن تدفع المهر من جديد، لأن العدة قد انتهت. A ɲi ga wajaba ŋa an na huttanpo kurum, parce que yaxare ŋi daɲeme. Sere ga na yaxare wara, na sagandi. A na ɲanta hutti kurumba bagandini. Ken katta ɲaana ŋa na sagandi idda noxondiya. Xa idda ɲeme halle pew, an ga na sagandini, yaxu kurumba ɲanta hini, futtanpo kurumba na bogu. Xa ke ta ma tore o problème ntay, parce que an da sarti ɲa katu yaxare ke soronda. Yaxare ke soron ɲimmen duŋe nanti alli katta ŋa hari huttanpo ga ma dabari. Ke haga ɲa ko i duŋe ni renmen kina ŋa Allanku ye ɲa. A ga linganda, fofo kina ɲaxen, an na butte moro, an na ɲaxalin, arna xa yaxu ke sabati. Xa ɲaxu ke fonda i de. Bawo an di tirindiya, i me an duŋe. Xalas, i ga nti waca ayi, o nta kendi, o nta renmen kinnayi, a nta hutte bagandini. Xa i ga kuru, aw ga i dunŋe, i ya honi huttenŋa, i ya haqqeni. Sere ga na yampi haqqeni, pakkille men tanga. Wa su'alu li hadi asara. Ke su wo 10 ɲani ke a do banandi. I na mugu nanti yaxaren kina ga na wara. Wajibi ɲani a na iddan taxu kine ke kompendi. Koy ga ke muku o yimmenu biraga be. Xati ma tuminda non pahamu de. Non xotendi yaxaru maxa de. Non xote ɲa hay soninka yaxare maxa mene sage a xote, sage a xote. A xa i xati sariya ke ti Alla tinta ho saxa sere kamma kebe Alla ga nta wuttu. Yaxare be ga na kore iddan taxunu kinen kompendi buttumbi in cabuda ga na daga i haban kande ma iddan taxu kinen kompendi. A na kori a taxunuwa. Jurubu ŋa yi ba? Ba kori a ma bara. Al jawab, o na ti, a xa yaxare ke dangani jaabe ŋa. Mankuta yere, sikka sunta i nanti ke xote ɲani, yaxare maxa. An ki naran xollo nta xa yimmen. An ke ɲi loxol, an ke maxa kun xollo wutu an ga hinnano. An ga ɲiramu wanqini, an ga kompe wanqini, gella an ga sorone, me an ga sorone, an ga anan pa hinna kine ke kanda kompe ɲari, a xotendi buru. Mani fonda xotondi ho hana yaxare ke ga na simme hina kine ŋa na ti da yaxare ŋara. Yaxare ŋa simmene ho hana be an ke ŋara golle be ɲa ke godi ma di gira ɲaxarunda. A do yaxun bire an ga da du xaye be ɲa ke yigoda. An ga ma mulla an ga na ndoro me n kiɲi. Sa gilla ma yerndi. Toxe. Hillandi, ho be ga da kiyen xotondi. Yaxaren kina ga na wara, ga na sure bakka yigo ke do yaxare ke, a ga na sure bakka yigo ke di kompe ke. A mungu toxe ŋa honne. A do sorowa, c'est-à-dire a do sorowa ni me kamadi ga masalan ŋa, a na mun xa na toxo kompe ke noxondi toujours ho an ta lan kata buttumbuyi. Wa thalithan, sabu sikkandi be ga da koyi nanti yaxaren na idda ni kompen noxondi soninka yaxare a xotenni. Bo a hay tey nu ɲaanaxa, a do gubudunu. Allahu akbar. An na ku ɲandemi soronden baraxunu. Keta ke, an na ku ɲandemi suxunu me di. Xa ga gajaŋa. An ke maxa kake, an ta dagana, i xa maxa i nta dagana, paw. Alla ko sakkiti, an ke nte xo ngiri. An nan toxo kun ɲaxaru naxa, an xonno lawa ɲini, kun te yinnu do, kun gubu do di. Ke da xoto de. Ke yani ngati mankuta. Warabiyan, sabu naxa tandi be, ke moxo xoten gani yaxaren kamma. Yaxaren kine ga na wara, idda lagan kompen. An ga saxan kina barenga kota wo kota, an billa ga ken kon kitta. E ken xotona koy. An baga silum pay saxa. Alla nta xirondini, anti milinŋun pay saxa Kartum. Curay, an ta xarono. Xa Alla ga da hobe saxu yaxarun kamma, a xore ɲaɲi de, illi Alla ga ni dema. An da famu de. Aw, ken bire geta axi, masha Allah, la quwwata illa billahi. A toxon xadi de. Xa ke di moxo su, man dabari ɲa de. Sariya ɲani xo. Ndanto ŋoɲi nan ta xote ɲaani, manto ŋondi xo nanti xa maxa iddalla kompondi da, ayi, nta sagu, Qur'ana ɲanda kengo. A toxo wa na sahare ɲamo nda xa da keta. Daboro arna yaxare be kisi wallay. Yaxare be kine ga na xollon ta ga ɲimmendi, an na idda kere ga kinen kompendi, a xote, amma gare kono. Xa il faut an dabari ya. I keta toxon na mili kamanu ɲa kina xay. Kudo yaxare be kina ga na wara. Na idda ke taxu kine ke kompen noxondi. A ga ra ga na newondi a da. Ho hana, a na tu nanti Alla ndi ɲamari ti ke. Alla ga da kome ɲamari hohoy i go yaxare a dabar de. O ga na to na killen tara kundu a xo an ken pagati ken nan xota xa kun maxa xa maxa a dabari. O ga na to na ke holla kan ŋuɲi Alla mbati ga be warane ya. Na sun xason cumu, est-ce que a xoten pe? Na ngiri fajirin calle, a xoten pe. Hijun xoten pe. O nta tini hoho ga na xoto o na wara. Yugu wono ya xon texe baka yaxarun maxa, a xoten pe. Ko o na dabarniya, wa thaniyan, sabu hillandi be gande mana kene wondi nan ke ɲaxare. An na tu nan tangana idda ke taxo an kina kompen noxondi, an da barajan kete Alla bange. Wa thalitha, sabu sikkandi be gande mana, ke dabarni, an ga ma ke dabar su, an do junubu nan xawa de, haga ɲan kina ra ŋara, warande mbutu min pay, an ɲaxum paga bono, an na junubun xa kita Alla bange warabe an. Sabu na xa tandi ŋa, Alla ga tona ke dabari, ko na ra ke dabara hinno yayi. Ma nimise ŋarini, gelli hari nimise ga mari, ken ŋa on tan porosene, kay fonna idda ke ken pakken ta ko kompe ke diya. An da famu, wa khamisan, sabu kargandi be gande mana kene wondini. An na tu nan dangana bara idda ke taxu nan dangen dagana, a ga di ŋara ke, dagana, a ga di ŋara ke, amorondi Kartumu, kellan tan pammi ke jara. An pammi ke jaranden ni an na ɲero, a xo Makka ɲecce, na dabari Alla ga ra ko moxo be, idda ke taxu an konpen di. An paga da ko nanti na idda nta xa konpo kudi a xote na xa maxa. Nke haga da nto ŋondi. Awa Alla na tu nan xotin, nan xotin ke na xa kun kartumunu suwa, nanti xa na idda ke taxu konpon noxon di a xoten ni. Xa ga do ɲamaray, xeeri ɲaanay, jamu ɲaanay. Wa salisa, hitu mundi be ga no gande mana, a raga na ne wondi, an na tu nanti, junubu ɲa hay burxe ba kanga kun. An ga i ga da ŋara suno, ken toxinde, junubu burxe. An ga idda ke ɲanan kina konpen di, ho tallan kahi buttu mbindo diminna ŋa, ho tallan kahi a ɲumunun xa burxe ŋa. Wa su'alu thani azara, ke su wa tamundo hillandi mbay i kina, a suxe gobbe a na kama. A ga i tolo honkenta gilla maxa tan. A ga na numéro kurumba ŋari portable ŋa, a na kaman xiri. A ga na i go ɲaganani, an di yaqqen ŋa dome, man an di yaqqen naxa. I da numéro ɲaɲi, yaqqen tolo honŋa. Franchement parler, i tampi. Al jawab. O na ti a ga yaxaranda jaabe. O ga tampi, digamunu ke kamma. Yo, yaxaru kudanke, kinanu kudanke, suxe ho danginte, franchement parler, yana se, o dalla ke kono. Nanti suxe ba sun da in sere nan cuxu ya, et pourquoi? An ga ma suxa ɲaxe nan cuxunu kodi. Suxe, a ma wana yaxare ntoro mene. I go nganta yaxare be ŋono, est-ce que awa suxu nandi? Xawtanda suxen po danginte maɲa. An cuxunu an ga na sabu ŋariya. Xamma suxen cabu su wari nan cuxu. Wala nan cuxu nan dangi haqqen noxon di, a ro a ɲin kollana nda Alla nta ɲaxe ke tangana. Madu manga saxi nan ke digame. Suxen po danginte a na sabu su ga ntano ŋani. A na fitina ɲa holla ke ŋuɲini an do yaxare ke naxa. An na famu wa? An ga ti xadi ku xasu hillini, ku ampuru xasu njatu wa texentanda naxa. An ke mbaga da hi sobe ɲa toxono, an mbaga daga hi ko, an ke be gani hinenga. Texe ga nta xa maxa hina, a xa naxa hinade. Ke ɲan xoto fo ho dambe. A ke ɲan ŋollunga. Nan ina diga mana. Gelli watti a gani a na jare. Xibari be tana gani xayda a na me famu. Wa su'alu salisa asara. Ke su wa tamun ɲa hagaro sikkandi. Idu yaxare go anda me du kaptalu kudu balum be Afrique yere. I di yaxare ke xanu, wa hiya kadhalika ahabbatuhu, yaxare ke xa di xanu, ila hina yaxare ke yaxi, xa nta sallini, a nta sumu. Al jawab. O na ti a ga kere ŋa ni jaabe. Ke xari be kundan pagara ko nan tanda da metu Allah ha yaxini, xa da me xanu, a nta sallini, an da dambe ke ko. An da mugu de seran faso be ga ni an da ko. An ni miyatu kattu ken kabila sere su ga ma tubi kunni kafirunu ɲa. Ke question, il y a pas de sens. A na wanke bagari ndirinde ya sasa nanti kafiri yaxare, a ne kitabi ga nke heti. A daga nda na ɲaxime. A daga nda na ɲaxime i ba. O ga da ken jaabi tabe, ken pantay. Kahiri yaxare be ga daga na silami yaxa, silami go na yaxi, ken pay na sarunu kuwa. A do yahudiyanu ku. Ay, a da gona kun ɲaxi, a na i wi nasaran killen kamma. Hari ke ɲime o tanna xalu jaabi kuru hen. Ko ta be ga xollen ki sernan ko an na ŋuru ke ɲime ya. Silami yaxare ngabo. Xa ke yaxare be kundan baga da ko. An da ke, da woro an do ke da metu kamo. Naranga ti xa da metuwa, xa da me xanu, kafirin xafa. An xa watu kat nanti ke, an darga na an na ke yaxare ya. Normalement, hari silami yaxare. Seringa tu nanti silami yaxare ɲimme yani keyde. Allah nta kitta yaxuwa. A maxa wa konta higaɲi nan dana xa maxa ga demiɲin nan kiɲe ma keraxeyi, maxa ga me xaɲunu nan kiɲe ma keraxeyi. Surtout kenge kafiri ɲani sallan bali, suman bali. An ga to katti nanti ke yaxun daraga nanda. A xa dimi kam moxo, pourquoi xa ga rage nan demi nan kiɲe ma keme sigiray. An dan nin dirndi xibaru solution ngani kebe mungay. Ani moro mo gantaro nga na block. Duna yaxare nga beɲa. Wa su'alu rabi asara, keso tamun nin banu na tandi. A kina Francia. I ga gori ɲanga. Dono, o hay ke xasu be kunu décembre la garu ngana kiɲe. Gori ɲanga don kono kuna prime ɲa kinni soro. I na ti prime de nouvelle. Ko sine kurumban kado. I na kini. Keta ma xalisi mani keta ba nta xatu. Ken kite nga ma pakile menta ken. Jabe nga no be pa, parce que yanda kinan. Anke maragi feti kidiwo. Anke maxa feti fe. Iya fetini. Iya na wotuna kinan. Ma ba sore. Ma famu, a ga ko i fetinu ku sasa kundu, o ga tumana gollenga, i na to maxa golli, ndi no tugana, bo feti ɲani. Anta ko torno. Bolen ken niya, an xana kella ga ko feti. Mo debe nga daraga na ɲaxa, gumbunu na kara, lemunu na miskin katu, bonen bayiran kunne. Walla an nan daga tawaidan ken dingirai, bonen bayiran kunne. Wa su'alul khamis asar. Keso 15. A ti da mugu nanti yaxare. A ga na sallini, a nta bangene ti xaranŋen ŋa. I ke ga, i ga ni sallini ken kota, i di xannen bangandiya. Sora be ga da xara Fatiha kamma, i da bangandiya. Al jawabu, jaabe ŋa ni kebe, an da hotorno. Surtout a ga na ɲi an baane. Walla mando soro wa me kamma, soro be no, an ɲaxalle moxo, juma harimino, an gida ɲigu, an pabanu. Yaxare la wa xaranŋen bangandini, a ra wa gundana. Surtout a ga na ɲi, a do parce que digame ke sino do minne, digame na do wa. Yaxaren xanne, lawra ɲaana xa yi ba, ma lawra he. Yaxaren xanne lawra ɲaani ba ma lawra he. Yogonti yaxaren xanne lawra ɲaani an xawana muxundiya. Ko a Fatiha gara gana na muxundi moxo be. Bon, c'est vrai que yaxaru yogonu xanne, a noxo bombo wa. Bo masibo ɲaani. Yaxarun da me hiri, hari xannen kara. An ga yaxare go xanne muku, xanne ke na liŋo. A na yaxaren xanne ɲa hay à 100%, walla soyi xanne, yaxaren coyi xanne ɲaani. Xangana giya ŋari gella mati, ma maxa wuco. An na fa. Bon, kimbire keta, masha Allah, la quwwata illa billah. Kiyani soronga ti yaxaren xannen ni lawra ɲa. Yaxaru yogonu xanne law i golla gana na fitina. Xo i giyangana i golla gana na fitina moxo be. Yaxaru yogonu so i xanne. A ra wa i golla gana na fitina. Xo a giyangana wa i golla gana na fitina moxo be. Kiya hay tuwanu ngana me soxi yaxaren xanne lawra ni ma lawra he. Na wari Al Uthaymin rahimahullah, a ti yaxaren xanne be ti lawra. Bawo Allah ga dali annabi kagu ɲaxarun na ŋani, فلا تخدعن بالقول. Annabi ti annabi kagu ɲaxarun na, xa ma xa xanne, xa ɲa digamunu i gunda xa fankan digamu wa. A ti yaxaren xanne ŋa ni lawray su, Allah nta tini annabi kagu ɲaxarun na in pankan digamu. Donc, ken ni ken. والسؤال الثالث عشر, kisu wo 16ndi, a ti i do korosi, a ga di nkey. A ti modi ngotte ɲa hay kundu de. A gotonte ɲa hay kundu. Tinga duwa ŋa suda. Parce que ke da mugu nanti silame ga na duwa, silame nangani a gantano, malaikan tiniya amina, arname danganda. Nke ga ke duwa ŋe be suya, suda ŋani lew furu biranto, a so tu. A ti n paxa goto wa yere xunne kundu, nan dangi haqqe. Bo malaikanun tiniya amina, arname ɲanganda. Arna ko sa ɲa kundunga, ya rabbal izzati wal kamal. Ana famu de. Al jawab, na tan ngani jabe nga a yaxare, naam. Ke sehebe kun dam baga da ko a saxande ɲan. قد صح به الخبر عن المعصوم. Allah faranda ken ko a koy. Nanti, دعوة المسلم لأخيه المسلم عن ظهر الغيب مستجابة. Silami duwanŋe, i silami, i hunu silamin da, a ga nda ɲaxa ɲeronŋa, duwanŋe ke jabiniya. Annabi ɲimme ndaranga de. Malaika ɲan cikke an kamma ŋa ne duwanŋa, an ga na ti Allah xafari kari da. Malaika na ti amin, ay na mene ŋan xano. Allah kati war jaxa lembara kindoy, malaika na ti Allahumma amin, arna me kidan xay. Axa malaika ke duwanŋe nda xenno. I kundu Allah na xannan tinta, i sennu ɲen Allah kutu tano. Docteur Ayju Qarani, hafizahullahu wa ra'ahu, a kitabe no La Tahzan, nda waray nanti sere siru ganni, i yogonu, xibare be ga na xoti maxa, i ga lahi Allah na dabari jewaye kamma, i duwanŋa sere go wa dangani ti ken bajowa. A ga na i sasa hajunga, wuyundo saha ɲayi, Allah na ɲaŋi da, a hay duwanŋa silami yogo wa dangani nanti Allah na kaman ku wuyudo saha. Kudo i ga na ken ko, malaikan na ti amina, arna me kinan xay, malaikan duwanŋe nda xanne. An da gole moxon baxam. Wa thaniyan. Nga hillandi be konnanda. Ho be ga koyna nga nanti duwanŋen pasangunta, ho be ga duwanŋen da. Ho hana imtisalu awamirillah. Sere su ga duwanŋa an da Allah ɲamari xannen cigi. Allah me antoni ɲaga. Jalla wa ala. Wa thaniyan, duwanŋe nanta sere ɲani, sere nan xawana dabari, dalli filani be ga koyna nga, al ajru wa thawab. An ga ni Allah, Allahumma ghfir lih, Allah ghfarillah, Allah ŋuyum putu, Allah sahaɲaŋa wala, Allah jamanu, o debu, ya Rabbi, Allah tenkuwel, Allah tiranon tanga, Allah lemun tanga, o yaqqun tanga, o hurun nema. An pay ke duwanŋe be konno kundu. Allah na duwanŋe ke jaabi, a na Allah ga na duwanŋe ke jaabi. Ken da xoto, an na barajen xa kitta. Matumandin ba. An ga na Allah ɲaga an paju ke. A han paju ke jarana bane hede. A hay barajen ɲa kinna nga bori mandanga di ɲaga. Ke banna. Wa thalitha. Duwanŋen pasanguntaxu dalli sikkandi be ga yi. A na sere ɲa kisini bakka Allah butten. Sere su ga buttu, sere su ga duwanŋa. A ga banga be, an ga ba Allah maxa, Allah nta buttanŋa. Wa annabi ɲimme na ken jaabi nanti, "Man lam yas'alillah, yaghdabu Allahu minhu." Sere wo sere ga nta Allah ɲagana, a buttanŋa. Alla ken do bannanun nta bana. Banna ga ɲa kame fo nan ciray. Ɲagande, ɲagande ŋa na ga ba kamma nan ke ɲaraxi. A wi giya ɲokkini a wa buttu. Xa Alla ke sere be ga ma ɲagane a ga buttanŋa. Warabe yan. Duwanŋen pasanŋuntaaxu dalixatandi be ga yi, ittiba'ul anbiya'i war rusul, sere su ga duwanŋa na annabi ɲimmun killen batu, a do xeybaru, i da Alla ɲaga o. I su da Alla ɲaga, xoro xa na Alla ɲaga, Alla ni ɲaagi kamane ɲa yi wa xamisa. Duwanŋe, i karagandi be ga kuyi nan ta pasanŋuntaaxunni, a do hajunun jaranden ŋa dome. Sere su ga duwanŋa an ga Alla ɲaga, an ga ba Alla maxa Alla wa n pajunun jarana. A na bono ɲanto bakkan kamma, a na xeerin kinanŋa. Amma an ga da sabu kebe ko nanti xo mi ŋottendi n ga duwanŋa be su danŋani. Yo, n ga duwanŋa be su danŋani sabunu ɲaana ken ŋa. Sabu fana, fana, fana be ga ken ŋa. N do ke moxo demiya. Laysa min babi riya. Wo sido di koyintaxu he, na'udhu billahi min arriya. N do ke moxo demiya. Ken bire wa safu mataxu. Gana dugu ti ŋurdun callunŋa. Kompay ke duwa wo be dabarini kundu. Na wutu furu. Ken xanni walla me kaneya. I ga n patajinta me noxo be. Na wutu furu. Na mugu de. Na ri wotundo. Na ri kasuranko. Na ri junubu gumunŋa. Haji gumen kuttencu. N do ke moxo demiya. Nan dalla. Wa thaniyan. Sabu i hillandi be, ma sha Allah wala quwwata illa billahi. N ga duwanŋa su da. An pa kati ke noxu be kundu. Ke, gelli n ga da ke wari kota be, togotoro aju xarni kitabe ke di gelli n ga da hadis ke wari kota be, a xusa wi tasin tallan kininŋa, ke golle kamma. Sabu sikkandi, ni sere ya yi Alla ga din taga, n bimina trop. Trop. Wallahi n ga ma kori sere, sere wo sere su ga ni silami ɲa yi. Ma n tora maxan kita. Noyi gonu walla ali halan dambe di. Kunci mayi nga tokki n collo me nga ucce be. A gabe ni buru. Ke ɲa sabuwa. Duwanŋe ke. A xusani wondinda. Wa thalithan. Sabu naxatandi be ma, sabu naxatandi be ma, sikkandi be keta n ga konno, n ga duwanŋa su da, xo n ga tu nanti terinkandana ke gabenni. Ke su ga na ti amina sasa. Alla ga ma ho jaabi, a na ho jaabiniya. Wa xama golle gi haga ɲa, o ku jikke ŋa xa kundi Alla halle, xa xa jikke ŋodi Alla halle. Aha, hay tammu maxa nanti o kunda do wati hohoy a jaabiniya. Ma ke anta tammu in kollanŋa. A hay n jixa in kolla nanti, insha Allah. N ga na duwawu surondi yere, duwawu ke jaabiniya. Ma ken jigi do n ke yimme xotte ke yi de. Xo xa kuncu ga tini amiya ke jama ga moxo be, xirisu, kisimanu. An na mugu de. Keta haga ɲa, jikke ŋo kuma xa katta xa yi Alla halle, jikke xa xa ba xa katto yi Alla halle. Jama ke gabo ye n cabu danŋani, ke ɲa sabu ŋa siri, ni malli duwanŋe ke. Xo a su ga tini amina keta, na xusa duwa su danŋani, a su na horomando jamon kita. Sabu tana be gi ɲontono katta ke duwanŋe a su danŋani, xo ga konno tusuru, o ra ga nta duwanŋu kusu banan banan konno keta, o na kahume na ɲa tabane ŋa du bane. Sabu tumundi be ga di ɲanto katta ke xibare. O watu nanti, sembento di, o ni komo ɲa yi, sembento da ga nta na Alla ɲaga. Sabu tana be ga di ɲanto katta ke duwanŋe, a su danŋani. An ga barajen kitta, an ta futini. Ma kundu he, tuwana yogo ɲi mari, nda simman xawa ga he na bire de. Sidi Mahammed Dukkure. Nara. Na simmay kundo murujanku kuwana xabila bane. A ken ta wunara. Ke xirise mbala ma wari. Nga Faransi ken cine. Baxunan ke go anda xibaren ko ɲinda. Fode Kurubali arna hinne. Sasa fati papa xomma. Nga axpajo. Gelantoro nga yere. Papa nga fato a kama xa foye ke ken cine. Nda xibare mugu keɲe. Nda xibare mugu Gambiyan ke tanayi. Nanti sere xore yani, sere sire yani. A tanga jemu sunkaso ɲayi. N kusa duwan pon kayala. Nda ni moro mundu minga kita. Ndinke ni Gambiya ɲayi. Lemeni yani nga to axu mundini. Mbay France xari. Ngari wal jaxa mundi. Nda an xibare ɲa mugu. Lahinna duwan po ɲa waranga, an na duwinda, a sille me nga duwanga. Bo ngane duwanga nda futtenta bakkinga. Awreni, nan duwanda golle ko tefe. A ti futtenta bakkinga, nga barajen kita, Futtenta bakkinga, Alla wata an paga di xiri sunxaso noxo ɲa de kundo. Nkilu ŋa gi mu sunxaso ntallagare ɲe. A ti hay itikafu ɲa. Hammere hibe ga ŋa jagana mi wari, i ma ŋari abadan, an mi wari abadan, arnan pammi ke jara. An ga tanga duwan po be ritini, a ga liŋanda riti, a ga ma liŋanda maxa riti. Xiki ken duwan ŋa, an ga di sugaɲi nanti in duwan na, ken nan xoti maxa duwan boy. Kirsi ke nan ke digame, ngoro munguna. A ti ga de duwan ŋinda futtenta bakkiya. I man diganta duwan ŋa. I na barajen kita, hajunu na jare. Sidi Mohamed Dukure, nara. A numéro ken, u ken Allah, numéro ken daxi ma. Wa su'alu sabi'a asara, ke su wo tammundi ɲani ke, a do ɲerundi. A ti an puno sino tummi. Yaxinga, a xajinten ŋa. Kitti bare ke, to abane ke kara. Saqi batte ɲati. I da daxa ke damma damma ncuɲaga duwawu. Sere be ga na ga sahare to hata minnin kara, duga toron kara ke lenki mi wala ken. Na duwa axi ke da ado. Kalima be gi maxa katta axi ke, i da nke gide. Ani mbaya serinkala. Mbale pet. Hara he saqi batte ke di kundu. Wallahi a tani mbane a serinkala. Milla wa kalima konno. Anin du an xanne ke mugu. Na kalimanu ko. Ko be ga. A butte ke talla ɲanxandini, na butte ke talla tenkundi. Al jawab. O na ti jabe ŋa axi ke da. Alla ga na saha ɲa xa axi ke da. O su axi ke da ke da. Alla ga ni jarandana, arna jara, arna sellendi, arna kendendi, na saga jamandi. Sere be ga na ɲi an ga ke watte tu. Hay ko tension ko gollum pay kuy. An ga sahare tay, masha Allah, wala quwwata illa billah. O na me dem. E tanga ga kenan muɲi an jabari. Fo wera ga demana ke xibari muɲini. A na tu nanti xaliben da ke wuru a kamma. Mana ɲa ferentay. Sabu hillandi, soro wati, kunnan pasay. Sabu sikkandi be ga demana muɲini xibare ke di. An pagati sino tummiya a saqqe. A ga da sinan pakke be ɲa sahandi. Na simma kennan punu ke. Sabu naxa tandi, a saqqe, junubu ɲa ha kamana mburxeta. Sabu karagandi be ga ra wa demana, ke xibare, nane wonda dangani, a na astaghfirullahin konne nga bondi, a do la hawla wala quwwata illa billahin konne. Sabu tummundi, a na raga nanti, Alla ga ra ke watte saxi kamma, a da saxay do howa de. Alla ga da hoho saxo komen kamma an xeerin ŋa. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Na famu? Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ani kiluntaxu Alla kamma a kilin koloti a bane kot. A na honne bogu sinno ke do suno key. Kenna ho tallan kappa watte ɲa. Wa su'alu samina asara, ke su wo tamunno sikkandi sina ɲan fati. Ni len ɲaxaren toxo. A do, axi yaxarin saxixe. A di len ɲaxarin bane ya toxo. A do gida ɲaxare be a da ga saxe habe. A do gida ɲaxare be a da ga habe. A do gida ɲugu bane, a do ken xa ga habe. A ga da xalisin pakke be toxo, ke ɲani ujunu ɲeri, kamo karagi dola. Al jawab. O na ti jaabe ŋa rahimahullah. Yelli Alla ga na hinne ke hure. Ti Alla hinne yurwante. A do silami huren cule wasaniya. Nga hillani be konno. Ke masala be kundan pagara ko. Ke ge taxandini o na sadana sasado hilleyata. Fure kele ɲaxare. Ni sungume ɲani a na taxande ŋutu. A gida ɲaxare be a da a ga saxe habe. Ken xa na taxande ŋutu. Na bore ŋa jexi na tak. Na bure ɲen. A saxa hilo bane to. Ke xe ma xoto. Are ɲaxare ke na taxande ŋutu. A gida ɲaxare be a da ga saxe a na taxande ŋutu. Gida ɲaxare ke bi gano a do gida ɲigo a do kunga fabe yayi. Bo kun tarno xeyendi. Kun bakka ke tay kumene. La sabangumu ɲayi. La sabangumu yogonu wadi. Taqigumu ngana ho toxo wani i na wutu. I ga ma ho toxo i na kahi soronŋa i na duwa. An da fam. A ga na ɲi sasa, ke axi yaxare be kundu a da ga fabe, a ga na ɲi axi yaxare ke bane ya ganna no. Gida ɲigo ke ma ɲi, gida ɲigo ke nta kapay. O na ɲa iwalunŋa. O na sudusun ka hay kudo, axi yaxare ku sulusani na timme. Xa keta, masha Allah, la quwwata illa billah. Axi golli ka hay. Keta ke i ɲa la sabanŋa, na bure ɲeme. La saba na bure ŋa ɲeme, takkentanda. A ɲeme. Kembere keta, Ujunu ku, nti mani me xadi, ujunu ku ɲeri, kamo karagin dala, a ga na taxandi naxa, sere bani su hayi gemme ujunu sikki, kamo ɲeri, tankarage dala. Wa su'alu tasi asara, keso tamunnin pa yere a do kabundi. Yaxu tappen biredu. O ga na yaxun tappa, i ga tini hutu katte, wa, tammaragaye. Mani xa questionun xawa koɲini no ŋa katta yaxare ke murundana ŋa. O ga n xawa questionu benu posene yaxare murundana ŋa. Tammaragaye mbire. A do, tammaragaye ŋa na ɲa. Durandu wa ŋe wano ba spécialement i ga konno ba. Al jawab, na tanda ŋa ni axi, toxon xali. Hoyndambe. Yo, tirindili benu xa ga n xayi konno. Digawo benu xa ga n xayi konno. A xa na futten pakken ko. Gelli xa nda lahi. Xa ga ma lahi, xa na ke ŋara après. Ni ka hutte fuyidi jaiz. Xa ga na lahi hutten pakken ko, na xa na hutten pakken ko, ijab wal qabul.